kedam tang tarik krehni kre thom bhai kunia cheklo Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng pon National Seminar aputak APHLC amai pujai kathar pen herang ke mege pha nang litum pan kaning ye kangtung la pu hela jo arnisi ke dam tang non a chiklo November a chiklo krehni la pen kriye thom arni National Seminar dolo 6 schedule aputa lake Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo lapen kera kacherap do natum Center for Karbi Studies Difu Assam lapen ke Department of Political Science Assam University dak Difu Assam Difu campus a function bangge Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo seta ningoylam alang litum CEM lapen hala CEM MLA MP atum ta nangtun thu tede apa ye nangdun thu tede amat ka preside abang inudweb nangidun surjorong para ke hai alang li EM alang si ka preside arnisi lata inaugural session husi alang litum do chot lapi ke avedar lo krehiniar nita krethomar nita alang litu avedar lo avedar lo lale son alam lo ning oy alam lo sita seminar bangke meulu pu ana jir ki ding ilitum pu verteti 6 schedule ke chodorde pu si aja atungi pu autonomous nangi autonomous state sigenang poma 6 schedule sigenang poma pu si pu sita ke tok ta Elvin Teron ke hai ta tok la son sita lage karju nang ya lam kali athe mahala article 244A long si tok dak lo autonomous state dolote 6 schedule paragraph 20 pun thak si do pu ke tok do ko ke tok halak si tok thip le until la sigenang ma pu a question sa we hini ta nang lage hini ta nang ni ti ko si autonomous state ke do thek po na hele la si hini ta nang la bangke aku chodor de palam gali 6 schedule ke choja fan gali lage काम के claim ya fan ilitum akar Anglong Autonomous Council lapen ilitum election ke do anta ke choji fan gali lapen ka khela je fan gali akam ke claim je fan si ilitum election ta politics ta itum ka khela je fan ka pathu je fan gali ka pathu lote lage ka pathu chot pulote lage itum weird that lage itum a that ke politics काम के claim ये फन लगे काम के claim ये फन और निसी सिता इलितुम पुलो शिक्षिदुल के बिओंग हेंटेन पुलो और निसी पुथिप लो प्रोफेसर डोंगेल अलंगली के मिजोरम यूनिवर्सिटी प्रोफेसर लो अलंगली के शिक्षिदुल लम के ठेक पे में हा अमेरिका बैठी अलंगली सेमिनार की दुल तांग बा अलंगली पुथिप लो जे 6 schedule atenge ilitum anut ka prega phar jakong cho hang nam ya kam we law selami pula tante nang tum me thang si selam ni nang tum me thang si claim ni long little lata e tribal atum si long chot po election ta tribal atum si ar jab dun long chot po lapen vote ta tribal tum si pilong chot po pusi alang li ta ni ye te kang lapen ha mizoram long ke do chakma a council lapen mara a council lapen aku isi dolang ladum ke thomdo autonomous council halada tribe atumsi tribal atumsi vote ta pilong chot lapen election ta arjab long chot son dak taksi itum da Karbi Anglong ta vi nangi lasi ilitum APHLC tum ke hangkong alam bangai lage a hok alam lo pusi jok lo pusi itum hanang putikang tipl APHLC chok lo po directly nang pupe seta la ilitu APHLC ke hang alam la pen nili ta kaning jedo nalam se chok lo po si ala tu puet tar mane APHLC ki ke claim bom akam an ke chok lo po si nang puet anisi la si a seminar bang me olo national seminar
Nini ha comang atum ta bahini ta nang dun lo. Hal atum ta pulo. Comang atum khasi hil salong ta. Khasi atum si election thur long chot. Laben khasi ben karbi atum si hada vote ta pilong chot. So until I think the council ben sialang itu mereka hang lo. Hal pen kelpu uang isian dah kita mende MLA dah kita mende la pen MP kita mende nang lila supaya aku pisi puji. Kopia potona je tong dun de lone neli kama tha. Alang litum ke sik sidul ke langching lu le der nahi pumate di. La pen chuta jing tip te der nahi so ta jing ti te der nahi pulo. La ke thang da kalia bostu pusi ke tin. Non ke bang so jing ti pe me langching lu pe me dress pe me tum si ke bang. Doctor tum sai si silang ni Professor Marco Batri Mitri yo la sona tu la pen ke halapu dolang ho amen do lan chok takali litum long sonam wang chuk da nang dun hala dak pen alang litum at trup ke wan alang litum anta do sonam wang chuk ke lage India chot kali international munit lalang lige inu tek seraba alang lita mesen busi pula sik schedule ke nang wegi busi pula alang litum ta sik schedule se hang bom lo dapen ni liga chinia tenge pini alang litum meeting do hala dak hala lasi lage mesen a seminar lo pusi lage elitum bhangi mesen lo lage mesen nelita kroy lo lage lapen alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ta lakta lage ain ge silam nang po alang litum ta pulo lage silam nang po ga silam nang